coba. Apa? Iya, wis ngomong apa? Adik mau ngomong apa? Assalamualaikum. Kita ketemu lagi teman-teman. Hari ini sama Adik Elma. Ada bengkok. Adik Elma lagi sakit, batuk-batuk terus. Bengkok mah. Terus ini gelap, soalnya pakai handphonenya adik sendiri. Gelap. Gelap ya. Nanti kita nunggu Papa pulang nih. Kan batuk lagi kan. Duduknya yang bener dek. Selain batuk-batuk, adik Elma juga anget badannya. Pusing kepalanya. Ya sudah ya teman-teman. Bye. Bye. Jangan lupa